Baibal ca kan rel hna lai. Tuzing caan ah Ruahṭi awkah Baibal kan thimmi cu bulletin zong ah khan a um cang i kan vun rel ṭhan rih hna lai. A hmasa bik ah rel ka duhmi cu Titus dal thumnak pakhat le pahnih hi a si lai. Titus dal thumnak pakhat le pahnih a si lai. Bawipa biathiang kan rel hna lai. Bawi le nawl ngeitu pawl kha an nawl nan ngaih hna lai i thil ṭha tuah kha nan i tim zungzal lai tiah nan mi pawl kha chim ṭhan hna. Ahohmanh i congoih hlah u, pakhat le pakhat i rem le i daw le lungnem cio tu in nan um lai tiah na chimh hna lai. Cun a pahnihnak vun rel kan duhmi cu Profet Jeremiah nih a ṭialmi Jeremiah cakuat dal 20 le dal 9 pasarihnak te hi kan vun rel hna lai. Jeremiah dal 20 le dal 9 pasarihnak. Sal ah kan tanternak hna khuapi kha a ṭhatnak ding kawl cio u law kha khua caah khan Bawipa sinah thlacam ko u. Zeicahtiah a ṭhat ahcun nannih zong ṭhatnak nan hmu ve lai. A biathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. American ram ka phak hnu in ka thinlung chung a um ngaimi Baibal cacang kha lawmhbia chim ah vun rel ta ka duh i cucu Psalm 133 7 a si. I a Baibal ning tein ka van rel ta lai. Sifakmi kha leidip lakin an umnak khan a cawi hna i Retheimi kha an retheihnak chungin a chuah hna i siangpahrang fale hawikom ah khan a ser hna. A mi hna siangpahrang fale hawikom ah khan a ser hna. Lairam ummi kan si. Pathian nih American ram ah hin a kan chiah tikah zeidang chim ding khi a um lo. Pathian nih a kan cawisan bia a si ko timi hi kei ka hmuh ning a si. Cucaah cun hika ICBC ummi dawtmi Khrihfa zumtu u le nau hawi hna Khrihfa vialte hna Pathian nih a kan cawisan ruangah kan sifahnak in kan retheihnak in Pathian nih a kan chuah i siangpahrang dirhmun ah a kan chia. Hi dirhmun a kan phaktertu cu Pathian a si ko timi hi tuzing caan ah a thar in theih ṭhan awkah vun chim ka duh. Hi lawmbia tawite chim ka duh i a hmasa bik ah hi ICBC ah hin kanmah Zephai ka tu le ka nau le chungkhar tampi ngam tein an um. Cun atu i Pastor Reverend Tluang Thang hi ka tu si. Nan dawt i nan kutke ah nan tuah i ordination tiang nan pek i pastor tling tiang ah hi dinhmun na phak tiang Khrihfabu nih minung ah nan canter caah Khrihfabu cungah lunglawm bia hi chim loin kan um kho lo. Cun an chim bangin secretary cinglo ngaiin a ṭuanmi ka nau Sang Bawi Lian zong hika hin secretary dirhmun tiang nan ṭuanter tikah kan phu lo sinain nan kan dawtnak a si ko timi kha vun chim chih ka duh. Kei zong nan ka dawt caah aunak nan ka tuahpiak. Ṭha tein EC nih biakhiahnak nan tuah i aunak kha nan rak ka tuahpiak. Asinain Pathian hi Pathian kut ah caan a um caah Pathian nih um rih ko a ka ti caah nanmah nih nan ka dawt. Asinain Pathian nih um rih ko, na caan a tling rih lo tiah a ka ti caah ka ra kho lo. Atu caan ah hin Zephai family nih civui an tuah. Thawngṭha chimtu ah an ka sawm i Pathian nih a za cang, kal cang tiah a ka ti tikah cun hnangam tein innka ka rak phan. Cucaah aunak aw zong, aunak ca zong ṭha tein nan ka tuahpiak i hi ruangah hin nanmah sinah ka rat khawh lo nain Pathian caan a phak tikah cun atu zong a dang tein ka phak caah nan ka dawtnak keimah pumpak nih nan ka dawtnak nan ka siaherhnak cungah ka lung aa lawm timi kha rianṭuantu kan pale le Khrihfabu vialte cung zongah lawmbia chim ka duh. Dr. Hre Kio sianginn ah Falam Bible sianginn ah principal a ṭuan lio ah kei hi siangkai aa thawkmi ka si. A kan dawt ngai tu ka hmai ah a dirmi Reverend Tluang Hu kha kan u le deuh an si. Mirang lei chahpi a kan cahpiak i Mirang chahpi hi kan hman a tam ngai ti khawhnak an caah. Kawlram ah Kalaymyo ah facang a cah i Ematha facang a ṭha bik kha siang kan kai lio ah a kan eiter. Amah le a caan tein angki a kan cahpiak i necktie a kan cahpiak i cuticun a fale kha a kan dawt. I cu lio ah kan sapa Sathang kum an timi cu Van Lian pa thawn hnaṭuan cu a har tuk ee. Mi a zum tuk lawmmam i amah thawn hnaṭuan cu a har tuk ee tiah a ti. Dr. Hre Kio cu mi a zum tuk caah amah he rianṭuan cu a ṭhat khawh chung a zuam a herh caah hin Dr. Hre Kio he rianṭuan cu a har tuk ee tiah kan sapa Reverend Thang Hup nih a rak ti bal. Tuchan ah hika hin kan pa bik Laitlang ah kan pa bik a simi Dr. Hre Kio a member nan si cu Pathian thluachuahnak a si. Amah he rianṭuanṭi simi pastor kan pale an si ah, EC upa an si ah, Khrihfa upa an si ah, Pathian thluachuahnak a si. Mi a zumtu, mi a dawtu pa he rianṭuanṭi nan si hi Pathian thluachuahnak a si timi kha vun chim ka duh. Cun keimah kong tawite an chim cang nain Pathian dawtnak thawngin ka vakvai ve i atu ah Hmawbi ah ka um i ngakṭah kha kan zoh hna. I kei ka ṭuan ning hi a phundang ngai ve. Zeiruangah thlah ngakṭah zohnak cu na tuah ziah sianginn zong na kai ko i zong nan ka ti lai. Naite zongah DC ka va phan i ziah vei nangmah cu pei kan pa bik na si cu doctorate tiang zong pe law Vomtu peng zong kir law Zophei zong kir law pa kan can piak law a ṭha hnga lo maw tiah an ka ti i Pathian nih caan a ka pek lio ah keimah tawk tein Vomtu peng ah rian ka ṭuan ko. Cucaah cun atu cu ka caan hi khika lei kha a si ti lo ee tiah ka ti hna. I keimah ka changtu ka naupa hi ruah lo piin a kan thih tak. Fa paruk a roh tak hna. Korea ka rak tlun tikah ka pa kha ka va tlawng i ka fale kha ka va zoh hna i kha ka fale ka pa tar cang ka sinah ra u keimah he nan um lai tiah ka ti hna. Asinain an duh lo. Mobi le Rangoon le kal kha an duh lo. Asiahcun nan duh lo cun zeiti ṭha nan hawile pakhat pahnih kha sawm u law ka sinah ra ko u, keimah nih kan zoh hna lai tiah ka ti hna i cuticun an hawile pali panga kha an sawm hna i Rangoon ah ka kalpi hna i cuticun ngakṭah zohnak hi kan thawk. Ngakchia kha ka zoh hna i ka lente an i celh i ka zoh hna tikah an holh rel ning kha ka lung a si lem lo. Cucaah cun aw ngakchia hi Kawl nih a ni kat an ti i naih tein zoh chimhhrinh cawmken an hau hi ta tiah mah hnu cun hi ngakchia zohnak hi kan thawkmi a si. Pathian nih a kan dawt i tutiang lam a kan hruai kum hra leng kan si cang. Fakpi in rian kan ṭuan kan fale he. A can ah cun meh kan neih lo ahcun kha atu fur ahcun cangai tam ngai ko ka fale meh um lo. Tuhmui le bel van la u meh kan kawl lai kan ti cangai kan khuar ciammam i cangai sa kan ei ko. A can can ahcun meh kan nei lo ahcun kha zu kan cheih lai nan chai vialte kha rak chuah ka ti hna i ramlak ah rophu lakah zu kan kawl i meh kan kawl i cuticun a eimi kan si. Pathian a ṭha. Kan kai can tampi um. Nunnak timi cu life timi cu a kai caan a um, a ṭum caan a um. Asinain a kai zong ah Pathian he kan kai. A ṭum zongah Pathian he kan ṭum. Cucu nunnak kan timi buah life kan timi cu mah cu a si. I cucaah cun kanmah tawk tein keimah tawk tein ngakchia caah ka pum kaa pe. Korea kum lio zongah ka nau Sangbawi Lian zong nih ah American lei hi a rat a fawi ko ee ka u aw rak ra ve ko law tiah a ka sawm nain ah ka ra lai lo. Pathian rian ṭuan kaa tim ko cangah Kawlram tu ka tlung lai i rian Pathian nih a ka khinhmi kha ka ṭuan ko lai tiah ka ti. Cuticun atu tiang hi ngakṭah kan zoh hna i kan ti khawh tawk in kan i zuam i thla kan cam i hmai kan kal. Nan thlacamnak zongah rak kan tel ko u timi kha chim ka duhmi a si. Tuzing caan ah Baibal kan relmi kha Jeremiah le Jeim cakuat chung a si i a tlangpi kan tarmi zong kha nan hmuh ko ram chung miṭha timi kha a tlangpi ah kan tarmi a si. Zophei kan pa Reverend Heng Cin nih a rak chim balmi ka lung ah um ngaimi cu kei cu e a ti. Ka thawka in ka hmai ka phiah. Ka thawka in zumran bai ka leng. Cu cun ka sam ṭha tein kaa hriah. Kha zia kha atu ka tar tiang ka thlau lo ee tiah kan pa bik Reverend Heng Cin nih a ti. Minung pakhat sinak ah ramchungmi kan umnak ah zatlang nih a nunpi dingmi nunphung tampi kan ngei. Cu nunphung cu kan i nunpi awk, kan caah kan nunnak ah hmai kan i thlak awk hi ramchungmi nih kan neih awk thil pakhat a si. American ram kan phak tikah kan fale kan naule tampi thong ah a lutmi zong an um. Motor ah accident zong an tong. Khikhi a ruang kan kawl tikah zeidang si loin hi ram nih a neimi phung le lam sining kha biatak te an ruah lo tikah anmah nih a poi lai lo, a ṭha ko lai tiah an ti ning i an nun tikah harnak tampi an tong timi kha kan hmuh. Cucaah cun ram chungah kan um tikah a ṭhangchomi ram ah kan um tikah ram nih a neimi an phung an lam hi biatak tein kan upat i kan nunnak ah lam a kan hruaitu ah kan i chiah awk kha a herh ngaingai. Psalm number 119 a hme 105 a chim i kan zoh ahcun na bia cu ka ke caah meiinn a si i ka lam caah ceunak a si tiah a ti. Phung le lam kha kan i nunpi i cu nih cun nunnak ah tluangtlam tein kan sining cio tein kan kal. DC kan kal lio ah American ram ah vanlawng an ṭum ning le an kai ning kha an kan piah tikah meiceu lawng tein aa vang i kha meiceu lawng te kha tikhin a kal cio hna i kha meiceu hna kha pakhat te hmanh nih aa sumi um lo. An ṭum an kai, an ṭum an kai tikhin an zapi te khan an um ti. Zei ruang thla si ti ahcun anmah le lam cio te an zulh. An ṭum can te an ṭum, an kai can te an kai. Kha tluk vanlawng kha pakhat te hmanh i su i khong lo tein tluangtlam tein an kal khawh kha kan zoh ahcun anmah nih an zul hnga dingmi, an tuah hnga dingmi an lam te kha ṭha tein an zulh cio caah kha vanlawng vialte kha i si loin i khawnden loin an kal khawhnak kha a si. Cu lawng si loin Khrihfa kan si caah Pathian bia hi kan caah meiinn bantuk, kan lam caah ceunak bantuk a si awk a si. Thawngṭha hi kan rel lawng si lo, thawngṭha kan i nunpi i kan theihmi lawng si lo, kha thawngṭha kha kan nunnak ah lam a kan hruaitu, kan nunnak a kan uktu ah a si awk hi a herh ngaingai ko. An chim tawnmi pakhat cu Lunglei khi Baptist an Lunglei Baptist cu thawngṭha hi an i nunpi bak tiah an ti. Aizawl siang ka kai lio an ti tawnmi cu. Annih cu zeitiang thla an i nunpi ti ahcun rianṭuannak ah thawngṭha chim ning in rian an ṭuan, an ṭhut an dir. Annih Lunglei Baptist hna cu fangṭhum in phun hnih an nei an ti. Pakhat cu nitin te an eimi chungin Pathian caah lawmbia chimnak caah fangṭhum kha pakhat an nei, pakhat an chiah. Cun khatlei ah fangṭhum kha an chia i cucu mission caah a si. Nu pakhat nih rawl a chumh tikah a nitin nunnak ah Pathian nih a pekmi thluachuah relnak caah fangṭhum kha khatlei in a chiah i cu lawng sin a nitin nunnak ah Pathian thluachuahnak ah rel in khatlei ah mission caah fangṭhum kha a chiah rih e tiah an ti. Cucaah cun Lunglei Baptist pawl cu Pathian bia hi an i nunpi ngaingai tiah an ti hna. Pathian bia hi i nunpi ko usih. Kan chungkhar ah, kan pumpak ah, kan nunnak cio ah Pathian bia hin nung ko usih. Pathian bia hi kan nunnak a hruaitu le kan mei caah si hram ko seh ti hi thawngṭha nih a kan cawnpiakmi a si. Mi tampi ka hal hna. I ICBC church cawlcang ning ka hal hna tikah kan khuami zong ka hal hna tikah ah ICBC cu kan fale an cawnpiak ning Sunday school an chimh hna ning a ṭha tuk ee kan i lawm tuk ee tiah an ti hna. Thawngṭha in ngakchia an cawnpiak tik hna ah thawngṭha in ngakchia nunnak ah bia tampi an chim tikah ICBC member tampi kanmah Zephai ka tu le ka fale ka nau zong ICBC member an luh an i lawmhnak cu an fale nunnak chungah thawngṭha a luh caah a si. Thawngṭha in an fale kha nun hram an i thawk caah a si. Thawngṭha hi kan lamhruaitu ah kan nunnak umpitu ah a si ding hi a herh ngaingai. Hi ram chung kan um lio ah ram chungah ummi miṭha, mifel, hi Khrihfabu chung kan um zongah miṭha, mifel si hi Pathian nih cucu a kan duhpimi a si. Miṭha mifel cu rian ṭuan tikah thatho tein rian a ṭuan peng. Thatho te rian a ṭuan peng lawng si loin thil ṭha tuah kha aa zuam peng. Nai ah kan khuapa ka naupa nih rawl ei ka sawm i a ka timi cu anih cu ZCC an si. Ah, sakhar kei cu Thil ṭha ka tuah khawh lo zongah thil chia hi cu zeitik hmanh ah tuah hlah ning ti hi ka thlacamnak a si ee tiah a ti. I cucaah cun thawngṭha nih a kan cawnpiak ning Pathian bia nih hin a kan cawnpiak ning ahcun thil ṭha tuah hi ngol lo tein thil ṭha tuah hi kan i zuam peng ding. Thatho ngai in thil ṭha tuah hi kan i nunpi ding le rianṭuan tikah zei rian poah an kan khinh ah lungtho tein thatho tein rian kan ṭuan ding hi Pathian nih a kan duhpimi a si. Mah le mah kong sinah na rak ka ngaithiam u law Zephai kong tawite kan chim tuah hna lai. Zephai pawl he rianṭuan tei an mang ngai. Pakhat pa an timi cu lawthlaw hin zing zan ah chuncaw ei dingmi hi aa chumh cia cang an ti. Thaizing ah a kha kha chuncaw kha pathum pali hrawng in a fun i cung khin a ra i tlawmpal a rat ah thinghmui cungah a chiah tak. A rak ra i a lai ah kha chuncaw kha a chiah tak rih, a tang ah a chiah tak rih. Tang in lo thlawh kha aa lak an ti. Vok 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 tiah lo kha a vun thlawh i kha thinghmui cung i chuncaw a chiahmi kha aa phak cangka in leklak a ei i a vei i a chiah i kha rian kha a awk. A van ṭuan i khaka zawn a phak tikah kha thinghmui cung i a chiahmi chuncaw te kha mai aa chumh ciami te kha ba aa chumh ciami te kha a va lak i leklak a lak i a ei a ti a ding i cucun rian a awt colh. A cheu an chim ning lebang ahcun lothlawh caan le facang facang ṭuan caan ahcun rawl he an chumh i bu an chumh i a tlawk i a tlawmpal te hmin hnik a van zalh ti khin cun an i sua an ei cang an ti. An ei an ei i rawl a hmin tikah anmah zong an khim ve i cuticun rianṭuan an aw tiah an ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a nunnak ah a donghnak ah a thi lai ah Johan a ngan 19 a hme 30 ah kan rel tikah zeitinhliah ti kan ti ahcun aa lim cang tiah a ti. It is finished. Ka rian cu kaa lim cang tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Hi hika hin Pathian rian Khrihfabu chungah rian an kan khinh tikah mi tampi cu kum laklawh ah ka ṭuan kho ti lai lo ti bantuk maw, kaa din cang lai ti bantuk maw, voi tampi cu kan ti tawn. Asinain kan cungah Pathian nih a kan dawt ruangah kan cungah rian pakhatkhat khinh kan si tikah lungtho tein kan ṭuan i kan ti khawh tawk in kan ṭuan i a donghnak ah kan caan a lim tiang kan ṭuan kha Pathian nih a kan duhpimi a si. A liam ciami kan pa Reverend David Van Bik nih pastor pawl a kan ti tawnmi cu nan ti khawh tawk in ṭuan ko u, rian cu nan ṭuan dih bal lai lo tiah kan pa Dr. David Van Bik nih a kan ti tawn. Rian cu a dih tiang kan ṭuan bal lai lo. Kei zong rian hi ka dih kho lo. Nanmah cio zong nan si cio lai, kan si cio lai. Asinain hi kan cungah rian a tlak tikah kan caan a dih tiang tling tein ṭha tein kan ṭuan i ka rian an ka khihmi cu kai lim cang tiah Bawipa sinah lawmbia chim ding tein rian lim kha Pathian nih a kan duhpimi a si. Kan khua ah pastor in ka ṭuan lio ah 1980 kum khat in Zephai khuathar ah Baptist pastor in ka rak awt. Ka kum zong a no. Experience zong kan nei lo. Bible sianginn in a chuakkami kan si. I mah lio ahcun thazaang a ka pe ngaimi cu kan chachiam pa a si. A ka timi cu sakhar zeitik hmanh ah na tha chia hlah seh. Na pawng bak ah ka um lai. Na pawng bak ah ka ṭhu lai. Bia na chim zongah kan kan dirkamh lai. Khuazei na kal na kal zongah kan dirkamh lai. Na pawng te kan um kan kan um hnawh lai. Na tha chia hlah. Ka ti khawh tawk in kan bawm lai tiah kha cha chairman pa nih khan a rak ka bawm ngai. Voikhat cu hei Bible kan i suai i bia kan i el. Anih kha tei an duh lo. Kei zong ah Bible sianginn ah chuak ciami ka si. Ka duh ke tei kha ka duh ve lo kan kan aw kha a sang. E chachiman pa nih ka hawi pa timi cu thu cang na bia tam nang cawnnak zong na nei lo a neimi bia cu cun na el lengmang thu cang ti kha ti amah kha a thut te i mah pa nih cun timi cu pastor pa le chachiam pa nih vel an ka tim e tiah a ti i mizapi chim khin bia a chim. Hi hika hin chim duhmi cu Pathian min in rian khinh kan si tikah rian pakhatkhat chungah kan luh tikah kan rianṭuan hawi caah thluachuahnak a phortu, lawmnak a phortu, rian a kan pemi a kan khinhtu ca zongah lunglawmhnak a chuahtertu kan rian kha ai lim tiangin ṭuan ding kha Pathian nih a kan aumi si, Pathian nih a kan thimmi si timi hi tuzing caan ah chim ka duh. I a donghnak lei ah Jeremiah a ngan 29 a hme pasarih kan relmi ah khan hika hin chim duhmi cu Laimi le hika ICBC member hi kanmah American taktak kan si lo. Pathian nih a kan dawt i Pathian nih hika hmun ah hin um awkah a kan chiah. Kan vun zong a khat lo, kan sining zong a khat lo. Asinain hika kan ram lomi ah Pathian nih rammi ah a kan chiah i hika umnak caan kha Pathian nih a kan tinh tikah, a kan onh tikah ka thinlung chung ummi cu Israel mi nih Babylon ram an phak tikah Jeremiah nih kha Babylon ram an um lioah an khuasaknak ah bia a cahmi hna kha hika American ram i ummi kanmah Laimi le ICBC member zong nih Hi biacah te hi kanmah caah a si ve ko hnga lo maw ti kha ka lung ah a ummi cucu a donghnak bik ah ruahṭi awkah ka duhmi a si. A chimmi cu sal ah kan tanternak hna khuapi kha a ṭhatnak ding caah kawl cio u law kha khua caah khan Bawipa sinah thlacam cio ko u tiah a ti. Babylon ram a ṭhatnak ding caah kawl dingah Pathian nih Israel mi pawl kha bia a cah hna. Cu lawng si loin kha khua kha ram a ṭhatnak ding caah thlacam dingah Pathian nih Israel mi pawl hna kha bia a cah hna kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun hika kan nun lioah hika kan um lioah kan umnak ram a ṭhatnak ding caah a daihnak ding caah aa dawhnak ding caah Pathian nih ṭuanvo a kan pek. Naite ah Iowa ka kal. Kherson bawipa inn kha hihi a si tiah an kan hmuh i asinain a chung cu a chung va luh khawh a si lo, a leng lawng in kan hmuh. Cun Kherson bawipa a nun lioah a nupi le fale an khuasaknak inn zong kha a kan hmuhsak. Cun amah a chan lio i an i pumhnak biakinn cu um ti lo nain kha hmun ah khan inn an sa i tar zohnak caah an hmanmi kha an kan hmuhsak. I kanmah zong siangbawi te rianṭuannak in siangbawi te thluachuahnak kha kan cungah a tla ve i hi ram ah hin khua kan sa ve. Siangbawi pawl dawtnak thawngin Khrihfa kan si. Cucaah cun hi kan siangbawi te umnak Khrihfa kan cantertu na ram kan phak tikah ṭuanvo tampi kan ngei cio ko. Cucu hi ram a ṭhatnak ding caah, aa dawhnak ding caah, remnak umnak ding caah, daihnak umnak ding caah kawl cio dingin, ṭuan cio dingin Pathian nih a kan fial. Cu lawng si loin hi ram ah ummi Khrihfabu pawl an ṭhanchonak ding caah hi ram ummi a ṭhing cangmi biakinn pawl tharchuah a si khawhnak ding caah tar pakua pahra lawng tein biakinn nganpipi ah biaknak an neihnak biakinn pi zong kha khat lakin an ra ṭhan i Pathian ah an nun ṭhan i cuticun hi ram hi zumnak lei zongah a thar in a ṭhan khawh ve nak ding caah kanmah hi Pathian nih cucaah cun a kan auh ve i a kan auh i cucaah cun kannih zong hi hika kan phannak a si. Thlacam ngaingai ding kan si timi kha chim ka duh. 1950 kum ah Korea chaklei le thlanglei kha ral an i do i cutikah cun chaklei Korea nih ralkap thong 70 le thong nga nih thlanglei Korea kha an vun tuk ciammam hna i an lak dih i atu i Korea khuapi nak pahnih cu Busan an ti. Busan lawng a tang. Khrihfa pawl nih chet tiah thla an cam. Pathian nih UNO a hmang i American ralkap pawl kha Pathian nih Korea kham dingah a vun thlah hna i an general cu MacArthur an ti. General MacArthur nih American ralkap he an ra i an zapi tein North Korea ralkap pawl kha Korea ram in an ṭhawl hna i nihin chan tiang Tong Korea, South Korea American ralkap thong 30 leng tu tiang hi 1950 kum thum ah ral ah chak le thlang Korea ral kha a dih i asinain tu tiang hi thlanglei Korea American ralkap kha an um ti kha kan hmuh. Anmah Korea nih an ti tawnmi cu Korea hi chaklei Korea nih thlanglei Korea hi a hrawk ding a si ko. Seoul zong a lak cang, Incheon zong a lak cang, khuapi dang vialte kha a lak dih cang i Busan pakhat zong a tan ca hin a hrawh ding a si ko. Zei ruang hme a hrawh hlan te ah Pathian nih American ralkap pawl kha a vun thlah hna i a vun kham khawh tiah kan ti ahcun Korea Khrihfabu nih patang tein thla kan cam ruangah khuabil in mitthli he thla kan cam ruangah Korea thlanglei cu rawk hin lo tein Pathian nih American ram hmang in a kan chanhmi a si tiah Korea pawl nih an rak ti. Nihin chan kan zoh tikah Korea cu vawleicung ah a pahnihnak mission rian a ṭuan ciami mission rianṭuannak ah a pahnihnak ah an um. Tutiang cu America mi vawleicung ah a pakhatnak mission rian a ṭuan cia a ṭuanmi an si i a pahnihnak neza ummi cu Korea pawl kha an si. Cucaah cun hika ummi kannih vialte zong nih kan i tinhmi cio cu kan chungkhar zongah kei zong inn ka kal ah thla ka campiakmi nih thawngṭha ka chimmi hna nih an ka cah cemmi cu kan bill te hi ṭha tein kan pek khawh hna thla kan campiak u law timi a tang ngaite. A hman nitin te nan bill nan herhmi nan pek khawh hna ding kha a herh ngaingai. Asinain bill nan pek ahhin bill kan pek khawh ahhin kan rian kan i lim lo. Pathian nih hi ram a kan chiah tikah kan bill ca lawngah buai i rianṭuan ding kha Pathian nih a kan thlahmi si lo. Pathian caah kan pek rih dingmi ṭawan hi ram a ṭhatnak ding caah, a daihnak ding caah, remnak umnak ding caah hi ram i a thar in an Khrihfa zong a nun ṭhannak ding caah thlacam ding in Pathian nih kannih hi ṭawan a kan pek. 1980 ah Falam siang ka kai lio ah kan pa a thi ciami Reverend Hrang Mang he Falam siangngakchia pawl kha Tidim ah khual kan tlawng. Mah lio ahcun Tidim peng ah khua kan tlawng i Thangnuai khua kan phan. Thangnuai khua an timi cu kha hlan te ah khan underground army kan ti lai cu tapung an ra i khuapi khuate an cul dih hna an ti. An rawl an ei piak hna, an duhmi paoh an lak hna, an ar kha an thah piak hna, an caw zong kha an thah piak hna, an duh tawk in an tlawng, an leng an ti. Mah lio ahcun Thangnuai khua kha an rak naih cuahmah. Cu tikah cun annih kha tuah kha an thei ti lo. An timi cu a zeikhom si ah kan sinah an ra cang lai. Biakinn tu ah hin thlacam ne ko usih law tiah an ti i Thangnuai khuapi cu biakinn ah an kal i thla an cam. Tapung nih an vun zoh hna tikah khan anmah biakinn i thla a cam dingmi a rami le vei pawl kha an hmuh tikah an khuapi ah ralkap an khat ko tiah hmanbalu an zoh tikah Thangnuai khua chungah ralkap an khat ko timi kha an hmuh. Cucaah cun ah Thangnuai khua cu luh awkah a ṭha lo. An khua ah ralkap an khat ko tiah an ti. Thangnuai khua kha an hel i Saizang ah an kal i cuticun khuadang ah an kal. Cucaah cun hika tuzing caan ah a rami Dawtmi Khrihfa nulepa vialte hna, hika ram a ṭhatnak ding caah, a daihnak ding caah Pathian nih ṭuanvo a kan pek i biatak tein thlacam ding zong kha a kan fial. Kan la Hakha ha nih a timi cu Galilee hla an phuahmi pakhat te cu kan ram zong nih Jesuh a herh, a chungah leng ve seh kan ti tiah Galilee hla hla an phuahmi kha kan hmuh. Hika hmun hi mi tampi nih cun ṭihnung ngai an ti. Zeicah ṭihnun ti ahcun meithal in i kah i thihnak le nunnak lam a si. Thaizing ah motor zong in accident khawhnak a si. Cucaah American ram hi ṭih a nung ngai te tiah an ti. Sihmanhsehlaw kannih vialte thlacam ko usih. Ṭih a nung ngaite mi ram le chikkhat te ah thihnak ding ram ah hin kan um ko. Asinain hika ram i kanmah vialte nih thla kan cam i hika ram ah hin daihnak um ko seh. Dawtnak um ko seh. Jesuh Khrih nih hika ram ah hin a thar in a len ṭhan khawh nakhnga Pathian sin i kan ṭuan hngami kan ṭuan kan ṭuanvo hi theibu te in ṭuan in nun ṭham nun cio i tim ko usih timi hi tuzing caan ah sawm kan duh hna. Pathian nih a biathiang kan zapi caah thluachuahnak pe ko seh.